natong matulungan mo. Amahan na mo langit nun. Salamat Ginoo ning lain na sa kahigayon na lugar na imong gihatag ka namo nga ani ana sa pamilya kadiusa sa kaselebrasyon Ginoo nga nagkatigong tibok pamilya. Salamat Lord sa mga panalangin Lord sa tibok tuig bisan pa man sa mga adunay mga kakulian nga among nasugatan nga dili maayo apan kawana kanunay nagauban ka namo Lord. Thank you for everything Lord God. Salamat sa mga grasya sa mga panalangin espiritual ilabi na Ginoo sa among tagsa-tagsa sa kinabuhi God. Tungod kay wala kami mahimo kung wala ikaw sa among kinabuhi. Salamat Lord. Amen. Kagabi ano ba kami hapsay ang among pag-celebrate God. Salamat Lord. Ikaw mag-auban ka namo Ginoo sa matag adlaw Lord God hangtod sa katapusan Lord God. Thank you Lord na ikaw wala kay may mulag na namo. Salamat sa imong ugma, sa imong kaluoy, sa imong pagkatiman ka namo Ginoo sa matag adlaw Lord God. Salamat Lord bisan tuman sa mga pagkaon Lord God. Ngani karon Ginoo amo pagkasalusaluhan Lord God. Upoy kini Ginoo sa imong bendisyon. Panalangin Ginoo nga makahatag kini ka Pasko kapiskay sa among mga panglawas Lord God. Salamat din nga tanan ikaw magahugas nini Ginoo sa imong hamig kadugo. Kining tanan Ginoo makahatag og kahupayan payuwan sa tanan namong mga partiran Lord God. Thank you for everything Lord God. Kining tanan Ginoo amo lamang gibati kanimo Ginoo. Pagpasalamat dungog himaya pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen.